Pokoknya Babe pinjam KTP RT dulu, karena Babe mau berangkat nih setengah jam lagi nih. Udah, minjem KTP-nya. Babe pakai dulu KTP-nya. Tapi hati-hati ya, Be ya. Oh ya, udah tenang. Uh-oh. Baru RT nih, begini. Babe pamit nih. Aduh, KTP gue udah dipinjemin. Waduh, bagaimana ini ya Babe Uki? Udah seminggu lebih, hampir 2 minggu ini. Nggak tahu unjuntrungannya, nggak ada kabar ceritanya. Mau motor saya belum dipulangin, KTP juga mana mau dipakai ini belum juga dipulangin, belum ada kabar ceritanya. Duit juga nggak ada juntrungannya lagi nih. Udah diparani nih Babe Uki nih. Susah kita berurusan sama orang ada nama mah. Aduh. Aduh, udah dikasihin belum ya DP-nya ya sama Bapak Uki ya? Udah lama banget motornya udah sama saya. Ada di rumah nggak ya PRT-nya ini? Aduh, pusing saya jadinya ini, ntar tanyain sama PRT mulu kayaknya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Paul. Ada nih. Oh iya. Silakan masuk. PRT. Ya, duduk. PRT. Alhamdulillah. Ada apa Bang Paul? Begini Pak RT, kemarin DP Pak RT saya udah kasih sama Bapak Uki. Jadi gimana, udah dikasih sama Pak RT belum? Oh, selama ini belum ada kabar tuh sama saya. Gimana ya? Saya juga bingung ini. KTP saya ini keperluan. Ada orang yang mau bikin surat akte tanah. KTP saya kan perlu. Bohong nggak duit mah biarin lah. Itu motor bagaimana kelanjutannya? Motor udah dikasih sama Bapak Uki kemarin. Sekalian sama duitnya, emang belum dikasih juga Pak RT? Ya belum, pokoknya gini aja. Biar bagaimanapun, bagaimana kita temuin aja itu Babe Ukinya di mana adanya. Cari aja ya. Iya di bareng. Iya di rumahnya, ada di rumahnya. Mana dia ya? Ada nggak di rumahnya? Tahu nih ya. Ayo kalau begitu mah kita berangkat ke rumah. Saya mah nggak mau tahu, pokoknya saya urusannya sama situ. Tapi cari bareng-bareng ya sama PRT. Iya pokoknya situ yang tanggung jawab. Ya. Kita mah pokoknya duit kita minta dipulangin aja DP-nya. Iya, ntar kita cari bareng-bareng aja. Soalnya motornya itu juga nggak sesuai sama pesanan saya. Soalnya ya. Kekitan. Aduh, gimana ini Bapak Uki ya? Ayo parahnya bareng-bareng yuk. Rumahnya yuk. Ke rumahnya yuk. Ayo, ayo, ayo. Siap. Ayo. Ayo. Hah? Waduh, ada si RT sama si Paul. Hati dah Belanda nih. Aduh, Babe ketahuan ini. Babe pura-pura sakit nih, Babe. Sering nongkrong di warung kopi. Kerjaannya warawiri. Repot ini Babe. Sampai-sampai nyebur di kali. Habis kopi nyelonong pergi. Tukang kopi ngedumel aja. Habis ngopi ngelayap lagi. Lihat baler rebahan lagi. Bagaimanapun sama Babe. Ada orangnya nggak ini Bu Paul? Oh, nih. Assalamualaikum Babe Uki. Wah. Assalamualaikum Babe. Coba yang dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum Be. Be. Assalamualaikum Mi. Salam. Oh, ada ini orangnya nih. Siapa ini? Paul, Be. Masa nggak kenal ini sih? Paul? Iya. Sama siapa lo? Sama PRT tuh. Mau lagi buta ini. Mau kurang sehat. Orang kata ini Waduh. Siapa ini kurus amat badannya? Waduh, udah hilang dia ingatannya udah ini. Aduh, Ayah Babe ini. lupa. Lupa bagaimana ini? Kita udah Ya dah. cari udah lama Duduk, banget duduk, nih. yuk, duduk yuk. Ayo, ayo, ayo. Duduk, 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 duduk. Waduh, iya dah. Duduk. Emang pada dari mana ini? Iya dari rumah tujuannya mah ke rumah Babe. Rumah urusan, iya, masalah urusan itu yang lama udah seminggu lebih. Emang apa yang dirasain, Be? Orang kata tadi mah nggak kenapa-napa ini, langsung panas dingin. Ini urusan apa ini? Ini siapa ini? Duit, Mas Paul ini nagih hutang ini. Mas Paul. Ya Pak RT-nya ngarep sama saya aja, kita Itu- nyariin Babe Uki nggak ada mulu, kemana dia? Pala lu botak itu kayak cotton bud itu. Emang iya, Babe. Mana Babenya sakit lagi, parah nih. Iya, jadi emang ceritanya ada apa ini? Ceritanya Abang Paul udah ngasihin duit sama Babe. Duit saya, KTP saya, sama motor udah dikasihin sama Babe. Tapi saya mah kan kagak nyuruh ngasih. Iya. Tahu-tahu katanya udah dikasihin. Saya kan kebingungan. Begitu, Be. Apa bener apa enggak sebenarnya, Be? Aduh. KTP, duit, motor. Motor yang mana ya? Motor apaan, Ul? Motor yang kecil, Be, kan Pak RT itu pesennya motor gede, saya kasih motor kecil. Jadi saya balikin lagi sama Babe Uki. Ini ente ngomong-ngomong siapa ini? Mas Paul sama Pak RT itu saya ngajak Pak RT-nya. Pak RT-nya kan nggak percaya, dikirain kita yang make. Paul. Iya. RT maupun badannya gede ya tuh ini kurus amat. Kita kagak makan-makan. Bang Paul, Mana ini Pak RT? bagaimana ini kalau begini kita? Ngeliatnya udah Oh, begitu saya ya. nggak mau tahu Bang Paul. Iya. Urusannya sama Bang Paul. Oh, iya, Pak Karena RT. Bang Paul udah ngasih duit ke dia, udah mulangin. Nah, kan saya mah terimanya, pokoknya nanti KTP, duit saya, udah urusan motor mah itu mah punyanya bos Bang Paul. Begitu. Ini bagaimana kalau begini? Apa kita bawa ke rumah sakit Grogol aja? Hah? Aduh, Grogol. Aduh, mati nih Babe. Ya, udah ke pasar belanja no. Iya, Nyak, lagi nungguin Bang Paul ini. Udah, Nyak, ayo berangkat dulu ya. Ya udah berangkat, hati-hati ya. Iya, Nyak. Bang Paul mana ya? Nah, tuh dia orangnya tuh, kelihatan palanya tuh. Bang Paul, Bang Paul, anterin dia ke pasar yuk. Hah? Ada Rodia. Aduh, gimana? Lu sakit, Ul. Iya. Lu yang sakit. Aduh. Bagaimana ceritanya? Udah Rodia, sama Babe aja. Babe yang nganterin. Jam-jam tungguin ya. 5 menit. Ayo Rodia, sama Babe aja. Si Paul lagi sakit. Ayo cepetan, cepetan, cepetan. Ayo, pegangan. Tungguin ya, 5 menit ya. Beh. Gimana itu Bang Paul? Babe Uki ada Rodia langsung waras. Iya, tadi ada Rodia. Tadi sakit udah nggak sakit. Kirain saya yang suruh sakit, dia aja malah nganterin. Aduh. Bekerjain dia, si RT masih Paul, Babe pura-pura lupa, pura-pura sakit. Action. Bang Paul. Lambat. Ya.